Сахасерин Арктиката сайды онна хардарыта бирге өлеләһин солларан. Бүгін Жакускайга Арктика күнігерін Алла конференция ыдыллар. Тәрәһеңе Арктика улустарын эннеки кескелин туһунан ырыталлар, ол егер тус хоту серге туһуламытса коннар туһунан кепседелләр. Мана тәңе Арктика олоро тымны оройо бырайыгы кадры белемнәһин бопруһун ырыталлар, бир улхан бопро сайылханы толылы регени харыстаһыңа онна уу хоту серолоқтоғын бырабын көмүскәһиңе туһуланар. Это совершенно другой образ. Арктика бесер район кирен турар боллани. Аны булар биге турсавы таны бигеден университет, федеральный университет тоқтяны. Аллараңы граница, Арктика границада туган барак, северный полярный круг тен барак. Антон оны үйөлөр бар доктор улустар деген Арктика киректактар. Оны Арктика туган олороктактар, хаконнан олороктактар яны бит. Икки болар Арктика бара үлелер жондар, лакымна улактактар. Билингене болар ол төт мәхтия билингене төсөз тынч. Ол жандар мүчө камдас болуп атат. Кайды дакка болар Арктика албаки бар бап болду. Эми биллер надада кара жондар баралар болду.